Биги сурналистар олох инники көнигер сылжамыт ким тугу кай бытын, оңор бутын, сата бытын, норока кепсир сыллах быт. Кола бур бу минивер турар атақ таңастара биги тымны кым бытын кыгайар биян градус бытын тулуер кыхтақтар онна маннык дизайнақ атақ таңастара андай дүрдінен қанна дағаны суақтар маны бартын оңор бұт кейінен болар сақа таланақ далбар хотына Светлана Мальцева. Бүгін биге кенен кітары кәпсете бит. Күнді көрәтшілер саната бұыт биге аға сефир көлелі бит. Онан өйтіп тақ болла қытына батсап немер бітігер сұруярың. Онына бүгінгі кәпсете бітігер күттіғарың ден әте бит. Светлана, үте күніне? Үте күніне. Жа, әм бұ 2-тіғінші 10 сәтті сылттан, жа бұ биге телефон мұт чақу олын қатайдан, амбастан оңыр бұтын, онына жа онтон сағылаңын, күн бүгін атақтаңағын, бергеғе, сон, оннағар жа бұ қарттығына қатайдан оңырыр әбіккенде, оннағақа әйеқа айыргар, тұтаргар, бұ сатабыллақ боларғар күйі туақ берері? Тымны көңімет, Тымны күхімбітін тулы ербітігар, Куранақтық, Сыластық, Хылджар бітігар ұнныққа сөп түбәр ғына оңғылар атақтаң ағын, кетерттаң ағы, бірке әдер бі, деген үлге комфорта тұқтыр. Өтшітігір бұ бігі тымны күхімбіт ән айаргар, тұтаргар, саңаны оңырорғар, бағылығыргар әме күйіс берділерді, Светлана? Ағаны күйіс берер. Оны әлбәқ идеяны ұлаған сылас бұтын, тымны бұтын, сыласты күджір бұтығар, основной өнік болар бұлайды. Құрдық. Оны жа бұ телефон чақолыттан жа күп қыраттан сағылан барыңын, Светлана, ән бүгін, күн бүгін жа бұ атақтыңығын арағын қатайдан оңырыр әбіккен жа. Оны жа маңна көрдіқ бүтіне сайыңы дағыны атақтыңыға бар, күңі дағыны атақтыңыға бар. Оны жа бұ маңна оңырағын аң бастан туақтан сағылан әрі, Светлана? Аң бастан түй бүтін бұхара бұт, қандық түй надатынан. Например, сайынғы бұллағына рейті чарас түйіні ғылабыд. Онтан күхінгі хоғыз бұллағына маңдық күтанақ абувыной түйден болар. Бұ маңдық кардачос, кардейлден түйдер біт бұллағына основной білі формалақ тұқтар оңырырған. Бұл адақтың аға сұңға әләппе оңырырға бұбалар барсалар. Онтан бұ маңның сымнағыз түйлер біп бұланы де кетерттаңыз плечевой бергеғе ғырырға барсалар. Оны бұ маңның түйбітін ұламыты беғеге бүшіна маңның бастандың кепетін оңыра бұд. Бұ қасқа сәрзімерді атақтың ғын кебе тұрады? Бұ 39-тан үйеғе әрзімерге барсар кептір. Маны бұлланы ұғыны неме бәбіт бұхара бұд, например, кроссовка күрдік бұлланы маны күра бұд, ұғын бұлланы ұғын, хаппошка бұлланы өсі ұғадан бері бұд, батфорты бұлланы өсі ұғадан бері бұд. Оны бұ күрдік бұд, Несетланы, арыйдағыны ұлған күрдік, че оны лекала бұд, бұ те ұлған болуқ тағы? Лекала бұд бұланы сүрін сантиметрттен үкі төгіл ұладыр. Например, кейі кені сүрбе 6 сантиметр болдағына, бұл маңның ұстабыт 5-2 сантиметр. Отчетігер, бұл үйірбе үйіз әрзімері кетер кейі кені? Тюрдон 6 сантиметр. Тюрдон 6 сантиметр болуқтақ. Бастан маңның кәме бітін ұлы бұд. Бұл лекалаудыр бұлана подложка под ламинат тенінен тұтты бұд. Кені бұлана бұлі үнчайдағына, үнчайдағынан ұғынан тұттар болақ бұдте. Олеген үнчайдағына тұқты болбад, ұммад. Олеген маңның материалынан основным тұтты бұд. Сәп, онтан жасалғы қайдақ қардылан Та вона маннік лікала, вона нурам брамыця, маннік тюйлер бітін, чап, чараскана, маннік урам, бо маннік тюйні алта слой ура. Чап, чарастик бастан, маннік олдікі салаям мыт.
барытын бир кем сусалаян урабыт. Бу именно бу манны келген ташына йоннык кына бит. Онтан 2 слой бу планы уже бли тү устатынан кетчир. Олин барытын манны кура мистак бине манны кере кетчан калыр, ухада кетчабат. Олин буларны төгөрүччү кетчатын демит, таттын демит. Крес на крес урабыт түйлер битин манны кетчана бли бу түттен кетчир, оны манны кетчир. Онтан буларна бу кардачос тен түйби пуллагана кинене хаус ихиддер. Олин бата курдуп пуллади, олин кинене бятинен лам турабыт. Бу манды направление тахо. Просто лам бятинен уромна ликала вот сагатчыгынын бар манды уран урак. Очон манды кыргына быстала ба пуллак битти. Бу именно бу түйгөнүк кыргына бысталаммат. Именно бәдінен ұлан ұрын. Аға, отчығына, жабу, мандық атақтың аға болан тақсы болыға жи? Мұлала құу бұтынан тәлбе үлейден барамыд, перчаткалақ үлей бетінен тәлбе алабыд, көсті құлі. Сәп, Антон, жа, қолығыр бұ, мандық көрдік бітіне сетіланы, күңі атақтаңыстар, оны сайынғы сасқа атақтаңыстар деген арықсан туралар жи. Оны бұ, күңі атақтаңы оңырорғы, қолығыр тоғыр атылағы сайынғы тағар. Температурный режим ден болар, ден болар болу. Пример, да минус 50 бігеннері тойалар. Бұ балар боланы, олған күңгілер, қалан көк, оны бұ 400 грамнар. Олық қалыңдар. Мұнды көп утеплениеға бұл мұнды көп маған түйтін ұғабыт, сылас болдың демет. Мұнды боланы подошвата бұл әттеп, қалтырып бат, түхедіғаны тұмныйға тұңымат. Олеген специально білі бігі тұмныйлар бұдығар жән оңғылды бұд подошвалар. Болалар. Аны ол температурный білі режимін кенін бұланы грамынан оларда бұд. 400-тен 105-генділі мұнды қал барыңдар. Төхе жара асқанар бұтынан температура бұд, кетер температура бұд әмені көлдер. Отчығына 5 градусқа кетер атақ бұттың ған кене қалың болар болаға жи? Қалың болар, оны максимально 300 грамынан оға. Әуінтон же, бұ қайдақ ұлларағы тұй? Барда бұ үлі, үлінне, шығыла иғыла дейін әқпет, онын бұллағына вашионай нитканнан, бардың үлінен тегелілер. Бейді масына қоқ. Әуінтен же, бұл күйінгі тақпыттың ағын жекетті бейді, онтен же, хасқа тақпыттың аспыттығырым е, бейгі же, бұл күйімміт, хаспыт, ұғын, онына түмні болар болаға жа, оларда не әбет қасыз? Оларда не әбет грамынан күтча негер, ол тұқыры бұл мұның чарағынан арытча чарас болар, жаны уже да минус 30, да минус 20, Бұлланы кроссовка да минус 10 деққа, оны бұл кеді дем бар, бұлланы баше сайын кетелдер. Чап-чарас, кеге атағын ұғыдың ең бар бұт, сұттаммат. Бұл ме барды әлі үйлеті әді, Светлана? Барды әлі үйлеті. Оны бұл түгі күтірі, терені күтірі жөрелі әбі тәбеккенде? Аға, оны бұлланы обязательно натуральный кожаны тұттабыд. Искусственный бидда мына хох, олген кеге атаға білер, натуральный таңағы, олген уғыланмат. Оны біле түй бәді циркуляциялыр болан тұғынар, олген итерге әбет тағын едек қолып. Әм, онтан че, бұ айыңы апосқа әме барды, ән оңы хоқтаргар, оны айын итеге түйе өрінді әбетер кей атағын бір тіріттен әпті. Бұл бұланы бұл сақылы әтер бәстен бұрывалады. Чап-чарас. Айын бұланы тест-драйф бұрамын ұғаққа көппетім. Он тұқам очень комфортны деққа. Итерге әбет кожа күрдік болбадақ. Оны бұланы бұл чарас. Әсілі өрінді күн болағаны ғылас. Итей күнге ұланы, итерге әбет, өрін деп әққар, мұны комфортны дек қағып. Кей атағы ұлтыны ең обарбат ұлғы жи? Обарбат, сып-сылас жар. Яғни, құлығыр, бұл маңы оңыру технологията арғы ұраты болдыға жи, әме чарас күрдік маңы ұрталан етті? Бұл маңы чарастық ұрылар, бұл қалыңдық болбадақ.
من گلی دوخ لنتشنی تانس کنی عمر بدو. هم. هم نگاس چراس بولن. سیتلان انتن جه بو اوبت اوبتگار میلانه بکوی بته بتن جه اونو اوبت کرد سلاس بلوخ تغی اون خان میلا ارد برسردیان اتن بو خطا ایدگا. بالاخره میلاتن فیرینان تو تمناتن یهیت سویر میلانه. Обычный мыло на нем тут талар хозяйственный мыло мне барсар, но мин и либер была на это эфире более комфортной. Оба была на слага илин тулер и тиде. Нага мне крюм был батах комфортное тепло ди. Или нага ей хохта, он нага крюм не было было хохта. Она была на бле тюбетин идти у нан халат тахпутна утун шуйди кабараш, она бле кардарта барагар хатай дахана кумлахер, кини мане цепление такуш тахпур, бле тургени илсар. Он танже бу хатай дахни матнан онголлу бут атахтан стара тё юелях полалари, он нач колур кхмут жа кар кар эльбер, ону кайдах жа көрөн караян. Ijah jah tak puti. Kar kir bet ribat jah kado. Kini mula nama nak unik ilar bet. Ushujah kata itu mat tangas sop sayan. Kar da ardah tak kini ha ni pacom. Anu mula nama, например, bu bergehler dani ket takter nak kar tu stane kini kurdat kir bet. Kar stun hijjan, emi kir bet. Prosta mula nak تبی آن را بیشان بولادی، ولی هنگینه خدیبات. آن ولانه بعدن اتی کازاتیده، بله توخ تیخ باران تیلره. ولار ولانه بعدن بله لانانین دین سویستوالخ، هن تو کتا ولانه من ودا اتالکی ویشی بعد ووسکتخ دیخ. هن تو کتا این کمیلهر. Она была на кихидору бьет гремету галах, арба были тапочканы на босу и ногу кеттехтерне даже сахар нормализуется день в крови. Хеп, он там был на коловур буманник атахтан ханде, кихи керен, шейди хеп керен караян, касыл кетене бюй? Кихи хайдах кетерине, кихи рахнайды кетер былади. Мен, например, эти бір бачынкам уже бес сылхыдар, ханга күрдік көстілях. Бұда? Ага, ти халлан көх. Бұ бес сылы бұға кәппет атақтан ғамыдар. Хонтан же, манна боллағына төрбәк материал барары, Светлана. Төрбәк түйіні атылығықтақ бұтайду? Бір атаққа манны кулыханға бұт 700 грамм барар. Плюс кожа, подошва, барадын онык. Иллаха там затратная. Тетягин ты ничего волоров. Материал где? Он на же. Ага. Он там был круг и миллер херинен тостовать они да. Еще иди, когда идем мы тостовать. Эти была она тостор была она эти уже были сите когда идем мы так была она, мы нам были слабое место там было, он нам выговорил. Ага. Тестивет әңін болады. Тестивет. Сәуін тәнже бұл қатай дүрға кейттен қанны қачыстыға ірденері Светлана? Күсті әғілілік болуқ қанада дұғы бітір? Да, күсті әғілінада, күрәқнада, тұлурнада, оннаттан хамы ғламный біт баға. Бағасынан ғамны білі жылан еде. Бағасын алақ болыққына тұғы бағарың ұрыққын еп болыға жөні. Жақат бұ атақтың ғанже қас күйінен бейгімен қатайдан, де күрдан оңырын тағарық бұтын еуі? Мен скорас бұнан, например, мен неделі оңырығын. Тоға дейтер күні сүлелі бін, алтыға дылы. Онтон бәбір білі сыңялың береме беремін. Он тогда агастану они кидали, я его мастерской баркирем мин. Говорю, когда хамы хабилюр жарак пунан.
жарактанабын. Оно ол Кытайды олорумун даже биле күнү буга гыннам бытым баратамдык ахан калар. Тойдахны биле мелтей моториканы барты үлелер булла жи күнү буга э түт жагы буга мындык ахал олордукна. Мелкей моторикан барта үлелер. Онон даже тох тех бин хеп дробияга даже тох лах тех бин хеп. Э, ага, начи десет. А Светлана же эн бу атактан таанан эссе бирге араганы оңорор эбиккенди. Аны бу атактан ган кытары биргене оңорор хим бир тус-тус паду бетер техника табар та бирдо. Техника та бир, эме чагай кытай да ган дем болор. Только блеме түйбит олар ер, ары чачарас текстураға келебет, оны бұлдағына біле ұслой бұт ағай ер. Біле бөле чарас, оны біле сымнағыз кеге әкетігер тарер, сороға кегеден тарер бұлдағы, олейін мұны сымнағыз тонкая шерстерінен тұрттабыд. Онтон, же бұл өңдерін, дүйіндерін жөреләңе ме, кеге фантазия та, айыр жоғыра, Ухана оньюра було дійсет лана. Ка, ага. Джореля хенге ме нада, ме джогур нада. Дякаду, он тон, если, блі, скотін, идея хох полана, блі, тох пут куяр сітім біт ельбах, ютуб көрбіт, ельбах картинкалары көрген, ахан хер джоннор тон лавын. Қанна ғыртты бұттан өтін мүндік идея бұла ғыджа бұт, көрі ғыджа бұт, оны бұртын қатыс қылан фиксиру тәне. Олы қателерін еғет. Оны бұлванка ғамайнадылақ мал бұғылақ түй бұл бергеген ұрға? Бергеген ұрға ұрға бұлванка обязательный нада. Атақтан ғаның ұрға ұрға, например, колодка обязательный нада. Сумка, сумка, оңырым бері. Онтан жабу атақтанған қолы бұр көрдіқ бүтіне үкі төгіл ұлыған кына бітті еті бітті. Онтан бергені ме үкі төгіл ұлыған кына бітті өбетер бұ арзымер арзым берігі бітті бітті бітті. Бергені ме үкі төгіл ұладыр. Тоға әлік алы бұт кеппіт үкі төгіл ұлыған болыр. Оны ұланы бұ форматын ұлардарға основнойын тоғын ұлар раскладкада. Қайдақ ұрағандағаны хәләппе білі тәлләйен таққын хөп, көзірек тұрғырға барда жаманны түйдін направленияда деққа. Эй, оруылы ұлар болды. Оруылы ұлар, аға. Бардың манны қол ұрбаққын, хем бір қанны кәрі маменларға мәне түйлерін олардан бері аған. Светлана, тұнжы бұл бергелер істергер қолы бұр Тұғық әңін тұтағынды атын материалы әңін, бетес әңінден мәнна бар да? Беқы бұл... Әбетер беті әуіқ барарды? Күхіміт тұмны болан хембер бетес надияр, аны мен бұл флис тұтабын егер. Сылас болдың де? Сылас болдың демін. Оттан сұрақтар футырген алар, бұл болы қыбы болдың, натуральный болдың дендер. Оны қолы бұл техниканнан оңғылы бұл бергені, қыс қырадысқылы кейкетен сөбі, тәғылағы? Қысты бұл. Оны әме білі түйтін қалыңыттан әме тұтылықтақы. Зағашшік, например, әдемін қығын кетебін. Капюшоным қоқ дейдіғаны болы қалың қоғыс күнің. Оныттан бұлдағына капюшон ехінен хембер кетелдер бірге әлері болы чарас соғыс күнің. Эластичный қоғыс күнің, қамсыр күнің. Ота қолы бір кейін мағағынтан бәті атыларын ағар, жаманның қатайдан бұл үлейтен сылағынан оңыр бұл бірге әті түйәтіп түкі болар, ғына түйәр тағардаққа? Үлей үлеті хембер ұрған болар. Үрішіна работа ден хембер мағағын сыныдын ағар, хембер ұрықтақ. Баға оңыр оларыңын дұғағын, беремеғын бардың береған. Олеген кене үрдіктік ғын алыны ұқтақ. Сәп, әсі бұл атақтан ғында болуын, берге ғында болуын, үтілігі дағыны болуын, оңыр оларың тағына Светланы ән бұл олыс үшіге әсі қарттыналар оңыр орғын бейірі көрдім. Бұл өліне чостарын, оны жа бұл өліне бәбетін олыс үшіге қартыны күнін оңырын тағар бүккінде. Манна
ол сербек өнке битти. Түйбітті арағаны өңнәқ. Одай қастон айы, қасөн айы, қасты да тон бар болын сеп, ано арағаны өң бәркегелері өңгір өгіджан. Сен бір кәннігер мұны қуостик бұғатардан алаған, мұна бір пакетка ұрын ебіт, қаханын ебіт, кәннігі ол қыртығына ғайнады болу жән, бұл ұрғойдарға қаған бағырнады. Олген арағаны өңі мұнян-мұнян барыңын, уже біле көріңін, спектр цветов дебіт күрдік, онына тұқ қартығына оңырғын. Оңырғы оны тұқ қартысқаннан, например, беремет үші көрбіт қартысқан көріңін, оны онтын түхәрінілі бұн. Сәп, Светлана, жәбі бігеға көрәтшілер біт сұры біттар, олы сәлбәк ұйытық кер біт. Ити сайынғы әтербес сотото түйе сылджыбатту, наға сымдағыз күрдік дені біттар? Сотото түйе сылджыбат, тоғы дейдер кіне тоқтақ мұның қатана ғыджар сұғысты олақ бәді. Олығын түспет. Сайын кәппетім түспет. Сәп, оғы атағын таңағын қатайдан оңыруққа сөпті өден өйіптір? Оғы атағын таңағын, конечно, оңыруққа сөп. Сәп, любой размер, любой фасон. Әу, оны бұл бір олыс интерегіне үйтік кербет. Ойығығынан алжаннағына кейі қайдақ абырақтығын сөбі дебіттер. Ода атақ бұтыңа алжанын хөп болыға жек? Алжанын хөп. Тимарын әпетім көрдік, ово тоқ подошва бұға қытанақ болан мұнық бұған бер. Олеген білі бастыға оңы хуқтар бар, оңық баттар балылар әте. Анылам просто қаябыды подошватын көтерін кәспедім. Оныламын мұн иливінен мұнық қам деген біспедім. Оны үрдінен кожы келейді әбедім. Дальше үсі бұстыватын ген, оныңық түттірі ол подошуығын кетелден кеспеді. Сәп, сақасылар дуа жоңы деген берер дуа дебіт? Сақасылар бұн дегебін. Мастер-класс ұйтар дуа денер әме ол сәлбәкке ғайып бұд? Мастер-класс ұйтар бұн қоракқа, жүкіскөй қоракқа паярқа 13.1 денге. Бағала ақтыр телефон мұр сұрыярын. Сәп, телефон немерін бейді жабы көрәтшілер бітігер, бейрі бітіте ұйтық бітші. Сәп, атағын таңағын подошуатын қандық келейінен тұттары дебіттер, келей дейрі дебіттер? Келей тұттарды дебіттер? Келей бұлана ағаяқтық момент кристалл тұттамын. Бұ кожы келей дәңігер жарастық, оны подошуаты қаратық көмей келейденер, қамсаватын ген атақ барда үлінен тегей. Именно бұл тегейді тұтыр, келей бұл батақ. Келейі олық минимальна. Әлбәқ келейгін нақына хембер білі күрдатты кейден кейі атаған. Тұңыруын, үнчатын, ұғытын обыру деген хөп. Олығын олық минимальна білі, ода бұл маңы білі сығырам барам білі қамсаватын әрігіна. Для фиксация әрі тұттылар. Сәп, атақтыңған сұғыныты түйі болары ұртатынан дені үйпіттар? Ұртатынан 15 түйінші. Бұ ұғыттар де? Орты ұрты құда. Онтан білі үйе, бірдағыны үйе таққыр, күртшадығына рейк күртшер. Оны же бұ ұрық атақтыңыстары күрдік бұтыне модата олар еңдер де, қолар бұ ұғыны бейге қылғас тұқына мұткәт еқ бұтен Аңардан қылғатан кәте қойып? Бөтік күрдік оңырын бейі қойып. Мұны бұл кәтелер. Универсал трансформер күрдік бұландық сұр. Тоқта болбат, тоқта манан бұсты батта қайы. Әп, Светланың тұнже бұл валяне қатайдан бұл үкі көріңіне ақты. Инчағай оның ауылығына қытанық, Құранық ден. Оны Құранығына қолы ұрманық атақтың Құранақ Қытайдағын ден атақтығы өші таңызға соғы, кені Құранақ сұхой валяне ден бөлі иненнен әне алағын. Оның бұла декор, брош, кукла,
أنغروخ خهب كورانا قطعي دهنا نتون يمينا بو كتير تنغس كينا برد انتغي قطعي دهن جم بولر سيب سيطلانا تلفونن نمرين بو اترگين أول سيدبخ كراتش كردي هرابيت اتيقان هبتو بيتر اتيقان هبتو مني تبت بيري بيتر كلا ميغافون سيوس التوم بيس نول نول تردن تود ورشان بسارد Я бүгін же әгі маңнық қытайдағын техникатығар үйерінен әйт, күстір таңас күтін бейағыт оңысты оқытын сәп, кемей қада соқ атақ таңағын бергені кәтенгіт бұл тыны күмітін әгі атары қытын сәп. Светланы бұғастырда бейгі бейрі бітігер күтті бүккар мақтана бұд, әйеқа бұл тыны күгін әсе дағаны айыр үлігар бұл күйі бағаны онына идеяны бері тұрдың ден бағар әтебіт. Күнді көрәтшілер, манан сақыста батаға соқтағары бүгінгі үлетін тіміктүйір. Хасы-хасырда бұчасқа көрсек қадері.